arkadaşlar. Bugün Yançar'dayız. Şimdi savaşacağız. Biz de vazgeçtik. Şimdi savaşalım. Bu benim küçük hesap, büyük hesap 31 level. Küçük hesap da 10 level. Arkadaşlar kusura bakmayın, küçük olduğu için pek izlemezsiniz ama gene de izleyin. Şantiye. Şimdiki savaşacağımız yer şantiye. Umarım Allah'ın izniyle bir yenir savaş. Evet, işte bak tekrar. Ben öldürmedim ya. Bomba hiç aklıma gelmedi arkadaşlar. Kusura bakmayın, hiç konuşmuyorum ama. Hadi gidelim şimdi onları dolduğu yerlere. Cancer'ın oldum ama. Nerede içerim. Yenir şunları. Allah'ın izniyle yeniriz arkadaşlar. Umarım yeniriz. Niye böyle oldu? Evet işte. Çekmediği için böyle oldu. Bak.
Şimdi oraya gidiyoruz. Doğduğu yerlere. Kill assist. Kill assist. Boom destiny. Go boom. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.